neile seal igal juhul lapsuke oli mõnusalt suiklunud, uinunud selles lapsevankris siis, kui isa teda finishisse lükkas, aga meil siis härrasmeestest numbri 2368. Karmen tuleb siis hetk tagasi finishijoone 2368, kui ütlesin siis Rein Rannik, härrasmees, kelle sünniaasta 1942, nii et Reinul käimas juba siis 8. elukümme, aga vaatamata sellele ta lühemal distantsil kaasa löömas. Numbria 2414 on meil Jaanis Rohtjärv lõpetamas distantsi, numbria 2147 on lõpujoont ületamas Triin Metsla. Ja vaatame siin poistest numbria 2035. On siin teinud väga tubli jooksu Ahti Leppane ja Ahtil siis sünniaasta vaid 2000 on siia protokolli märgitud, aga naistest numbria 2605 jõudmas üle finishijoone Signe Tamm ja Signe järe siis juba tullakse järjepanu, kes käsi käes, kes mitte, aga vahepeal siis numbria 2148 märkasime lõpetajate hulgas sellist osavõtjat nagu Anne Metsalu. Ja tullakse sealt järjepanu, numbrial 1997 ületab täna finishijoone meil Arvo Laevik, kelle samuti siis sünniaasta 1946. Karmenil on punane dressikas. Ning 2398 näeme siin lõpetajate hulgas, numbri 2398 ületab Helen Riga täna finishijoone, numbri 2361 märkasime siis selle numbrial poistest Arvo Ramul sünniaasta 2001 jõuab üle finishijoone ja numbri 2715, kas oli siin käed taeva poole, Klaarika Uusmaa jõudis finishisse ning numbria 2370 näeme siis finisheerujate hulgas lühemalt maad sellist osavõtjat nagu Made Rataseppa ja ilus ümmargune number 1600 täna lõpetajatest on kuulumas Priit Peedile. Vaatame siin, noored vennad siin veel teevad finishispurti numbrial 1813. Ületab siis hetk tagasi lõpujoone Tomi Klaus Kallavus. Rahuliku sammuga avatame härrasmeestest. Numbrial 1563 on täna lõpetajate hulgas Illa Ranniste. Avatame daamidest numbrial 1958. On täna finishisse jõudnud Kristiina Kurvits. Ja Kristiina järel numbrial 1872 on täna finisseerumas Arno Kiik ja Arno järel ka numbrial 1772 Anu Jürisson üle finisseone numbrial 2583 nägime neidudest, et tagasi ületas lõpujoone meil Jane Talkis ja poistest numbrial 2004 äsja jõudis siis jalgpallipoistest ilmselt keegi Martin Laiv üle finishijoone Martini sünniaasta 2000.